Giba, non ti faccio i pompini, mollami Cucciami il cazzo No, aia, guarda la mano Tanto che guido, dai No, aia, mi strappi i capelli Oh, oh, cosa fai, reggisci? Ma sono un uomo, Giba Ma non voglio ciucciarti il cazzo Tanto che guido, che quando arrivo faccio la strada più volentieri E cerchi di farmi sborrare quando arrivo al casello, eh Eh, non cominciamo a fare... Dai, oh Ma dai, oh cosa? Ma sono un maschio Ah, sono un maschio? Eh Eh, vabbè, dai Che dobbiamo fare? Alan, ciucciati il cazzo alla Giba Ma di estremi, estremi rimedi Ma no, ma tu c'hai quel capello un po' lungo, capito Ti si mette da parte, queste cose qua, capito E allora? Eh, sembri una puttanella, sempre, capito No Dai, vieni, su No Alla carica, dai, forza Ma che è la carica? Alla carica dei 101, dai, vieni qua Ma quali 101? Qui ce n'è uno, gli altri 100 ce n'è dopo, dai, vieni Sì, sì Non ti ciuccio il cazzo Sei felice? Felicissimo